Mejuah-juah man banta kerina Moria GBKP, i ja pe kam ringan, genduari seh paksana kita masuk i bas bahan PA Morianta tanggal 23 Maret. Alu tema kepate i bas kecibal teman. Genduari metodeta, metode BGA, baca gali Alkitab. Ope si lanjutken, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ngataken bujur kami kerna kesempaten enda. Erlajar kam enda ate kami Bapa, kerna kuga nge enda kecibal kami. Gelah kepate nandangi teman kami, tapi mindo kami kam si masu-masu kami bas perjumpan kami wari si sendah, gelah iangka kami ras enda jadi pelajaren si mbaru man kami. Ngerana dage kam, sebab kami enggo sikap i bas megikenca. I bas gelarNdu Yesus kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Genduari seh paksana, e maka sinen dage bahanta i bas 2 Raja-Raja 4 ayat 1 seh 7. Elisa nampati diberu balu-balu musil. I bas sada wari lit sekalak diberu balu-balu ndehara bekas anggota terpuk nabi-nabi ndahi Elisa, nina, "Tuan, perbulangenku enggo mate. Bagi tehndu, ia sekalak si erkemalangen dingen mbiar man Dibata. Tapi genduari enggo reh dilaki inganna rutang nai ngelegi anakku si dilaki duana. Ijadikenna atena anakku e jadi budakna man penggalar utang perbulangenku nai." "Kai banci kubahan man bandu?" nina Elisa nungkun. "Turiken man bangku kai si lit i bas rumahndu." "Kai pe la lit, seakatan sada guci kitik-kitik isin minak saitun," nina diberu balu-balu e. "To, pinjam guci lume man teman-temanndu sada kuta asa si terpinjam kam," nina Elisa nuruh diberu balu-balu e. "Kenca bage lawes kam ras anakndu e ku rumahndu, eruk pintu. Kenca bage isi alu minak saitun si lit i bas guci si kitik-kitik e, jenari piserken tiap guci si enggo dem." E maka lawes me diberu e ras anakna si dilaki ku bas rumahna. Ierukna pintun, ibuatna guci kitik-kitik ingan minak saitun e. Kenca bage iisina minak e ku bas guci e kerina, sedang anakna merekenca man bana. Kenca kerina guci e enggo dem, isungkunna anakna ntah lit denga tole. "Lanai lit," nina anak e. E maka ngadi minak saitun ndai maler. Kenca bage lawes ia mulihken ndahi Nabi Elisa, janah nina Elisa man bana, "Dayaken kerina minak saitun e, jenari galari kerina utangndu. Lebihna e kari cukup denga man bekalndu nggeluh ras anak-anakndu." E maka seh nge enda genduari man banta kerna bahan BGA-nta. Apa yang kubaca? Enda kap si pemena. Jadi genduari si perlu sidarami e me tokoh yang ada. Bage pe apa yang dilakukannya. E maka sinen, i bas sekalak diberu balu-balu enda, enda tokoh si pemena me kin, sekalak diberu balu-balu. I bas ayat si pemena ikatakenna, ndehara bekas anggota terpuk nabi-nabi ndahi Elisa. E ka e, berarti sekalak diberu balu-balu ndai ndahi Elisa. Jenari ngerana. E ka e. Ngerana ia. Kai nina titik-titik enda, kam kari ngisisa, sungkun kari moria-moria si deban. Kai nina diberu balu-balu ndai man Elisa? Enda, enda, enda nina, je me maka sisurati ka i bas karton si enggo sisikapken. E maka, adi enggo dung ayat 1, lanai lit, kerina tulisi e, kerina tulisi. E maka bengket kita ku ayat 2. Lit nge enda kai si ilakoken diberu balu-balu, lit njabap Elisa. Enda me si ilakokenna njabap Elisa. Kai kin nina je? E, kang enda kari gunana, sisungkun morianta, gelah moria ngerana kerina, jenari kita si nulisisa. Kai kita lanai njemak Alkitab, tapi enggo ia kerina si ngisi, melaskenca, kita catatkenca. Oke, ayat 3 lit. Lang, misalna. Ayat 4. Lit nge enda si ilakoken diberu balu-balu, lang. E maka ayat 5, lit, lit. Lawes me diberu e ras anakna si dilaki ku bas rumahna. Ierukna pintun. Ibuatna guci kitik-kitik ingan minak saitun e. Kenca bage iisina minak e ku bas guci e kerina, sedang anakna merekenca man bana. Lit denga ningen ka man Moria-Moria ndai. Oi kerina, oke, masuk ayat 6. Kai nari si ibahan diberu balu-balu ndai? Nungkun ia man anakna. Kai penungkunen diberu balu-balu e? Sungkun ka Moria, e kang maka sicatat ka jenda. Ayat 7. Ndahi Elisa mulihi. Kai kin nina diberu balu-balu ndai? Sungkun Moria, kita kari nulisisa ka. Enda sekat diberu balu-balu ya. Maka lanjut ka. Tokoh kai ise nari deba? Elisa. Maka apa yang dilakukannya? Ayat 2. Ayat 1 nen adi la lit masuk ke ayat 2. I bas ayat 2, nungkun man diberu balu-balu, "Kai banci kubahan man bandu?" Enda kari tulisi ka, sungkun ka kari Moria ndai. Kai kin penungkunen Nabi Elisa? "Kai banci kubahan man bandu?" nina, catat. Nen, lit denga, lit, turiken man bangku ras seterusna. E pe dahinta ka, catat ka Moria kari si ngogekenca. Ayat 3 seh ayat 4. Kai nina Elisa nuruh diberu balu-balu? Kai kin nina Elisa? Sungkun ka ia Moria ndai? Kita kang jawab saka, catat saka. Ayat 5 lit? Lang. Ayat 6, sungkun ka Moria ndai. Adi la lit, masuk ku ayat 7. Kai je Elisa nuruh ntah pe njabap diberu balu-balu? Kai nina Elisa je? Catat ka. Enda harus dicatat, ula kari titik-titik ya, ninta lang. Catat, kai kin nina Elisa. Tokoh kai deba? Anak diberu balu-balu. Apa yang dilakukannya? Ayat 1, 2, 3, 4, 5, gar-gari ka. Oge mulihi ayat 1, lit nge je anak diberu balu-balu ndai ngerana, ntah erdahin, ntah ngelakukan sesuatu. Ayat 2, ayat 3, ayat 4, ayat 5, nen. E maka piga kali kari ngoge kita kari lalap, ngoge Alkitab lalap. Ayat 5, kai je? Lawes ras nandena ku bas rumahna. Mekin, kai nari? Anakna mereken guci kitik-kitik ingan minak man nandena. Ia merekenca nina ndai. Adi la lit, bengket kita ku ayat berikutna, ayat 6. Njabap nandena. Kai jabapna? Cuba kam kang enda si nggar-garisa. Kai kin ijabap anak diberu balu-balu e man nandena? Isi ka kari. Tulis ka i bas karton e. E maka seh kita ngenen i bas interaksi. Kai saja nge enda interaksina antara telu tokoh ndai, Elisa, diberu balu-balu, ras anak diberu balu-balu? Kai saja kin nge enda interaksina? E maka, sinen ka. Elisa ras diberu balu-balu lit nge interaksina, saling berkomunikasi atau melakukan tindakan, lit perjumpanna. Si lit diberu balu-balu ndahi Elisa. Berikutna, lit Elisa ku diberu balu-balu. Sebab engkai? Sebab Elisa ngerana ka man diberu balu-balu ndai. Lit denga ka? Lit anak diberu balu-balu lawes ras diberu balu-balu. E maka, engkai maka lit denga ka diberu balu-balu ku anak diberu? Oh, ku anak diberu balu-balu? Enda interaksina erkiteken nungkun ia, lit denga nina. Jenari lit kang diberu balu-balu ku Elisa, sebab nungkun ka ia, uga kuban nina. Mekin, e maka Elisa ka ku diberu balu-balu. Kai nina? Dayaken. E me enda perintahna, dayaken. Lit denga tah lang? Enda pe kari si gar-gari ka tole. Sungkun ka, lit denga lang, lit denga lang? Piga nge enda si melalana jenda tanda panah? Sada, dua, telu. Tanda panah bas diberu balu-balu, telu. Adi man anak diberu ndai, sada nca. Elisa ku anak diberu balu-balu lit interaksina? La lit me, la lit. Elisa man diberu balu-balu, diberu balu-balu ku anak diberu balu-balu ndai, ku anakna. E maka man Elisa piga nge enda? Dua, sada, dua, dua mata panah. E maka tokoh utama diberu balu-balu erkiteken telu tanda panah. Enda adi kita ngenen interaksina. Kenca enggo si gar-gari, enggo si oge ndai, apa pesan yang kudapat? I bas P3JT nina. P3, pelajaran, perintah, peringatan. Telu P-na ras sada J, janji, sada T. P3JT. Kai pe banci, adi banci, masing-masing Moria melasken kai si datna, pelajaran kai datna. Pelajaran e berarti e denga datna. Oh, ini ternyata ya, bage. E maka ntah lit ka datna perintah i je i bas kerina si enggo oge kita, tah pe datna peringatan. E maka adi aku, aku ndatken i bas peringatan, lanai pelajaren. Nggom kueteh e, saja iperingetken ka, isingetken ka genduari man bangku, enda si kuucapken. Si pemena, jika punya masalah, ayo cerita pada orang yang tepat. Sebab bagi diberu balu-balu ndai, dia punya masalah yang berat, tapi dia mau bercerita. Dia tidak malu untuk bercerita dan dia bercerita pada orang yang tepat. Nomor dua yang menjadi peringatan bagiku, jika ada yang bercerita, enda ndai me, kalau punya masalah, yuk cerita. Tapi poin kedua yang kudapat, jika ada yang bercerita pada kita, coba dengarkan. Coba dengarkan. Mungkin dia merasa ini adalah akhir dari hidupnya. Seperti wanita balu tadi, kalau nanti nggak bisa kubayar, anakku inilah sama dia. Ini menjadi pembayaran. Jadi ini kan seperti merasa akhir dari hidupnya. Kayak yang lagi viral-viral itu, we listen and no judge. Kita hanya mendengar tanpa ada rasa untuk menghakimi. Enda si kudatken i bas peringatan. Tapi aku mendapatkan lagi di janji. Janjinya, ada usaha, ada hasil. Jika Tuhan berkati. Ada usaha dan ada hasil jika Tuhan berkati. Seperti wanita balu-balu tadi, hal kecil dia lakukan, mengambil guci-guci kecil, tapi usaha itu, jika Tuhan yang berkati, akan mendapatkan hasil dan akan ada jawaban. Teladan yang kudapatkan, nggak perlu semua. Jika hanya satu, hanya mendapatkan perintah, nggak apa-apa, diperintah saja. Tulis namanya siapa, nande siapa. Kalau dia hanya mendapatkan di peringatan saja satu, nggak apa-apa. Kalau hanya mendapatkan janjinya satu, nggak apa-apa. Pokoknya, kalau bisa, masing-masing satu. Kalau ada yang mendapatkan dua atau tiga, seperti aku ini, nggak apa-apa, silahkan saja ditulis. Aku mendapatkan teladan dari dua tokoh ini. Yang pertama, Elisa kepate. Nah, Elisa merasa empati. Dia ada rasa empati. Ini juga jadi teladan. Lalu yang kedua, wanita janda ini, dia berani menceritakan masalah hidupnya. Ada satu lagi jadinya ini, baru saja kudapat. Yang ketiga, teladannya, dia tahu mencari orang yang tepat untuk jadi tempat bercerita. Nah, ini pesan yang kudapat. Kam apa? Jadi bukan pesan apa yang kita dapat, tapi yang kudapat. Jadi ini semua, ini menurutku. Menurutku. Jadi kalau nanti kita mau cerita di BGA, mau mendapatkan peringatan atau perintah, misalnya ginilah, jika kita punya masalah, kita harus cerita. Enggak. Bukan kita, tapi ku. Lo aja kali. Ku. Jika aku punya masalah, aku akan bercerita. Kan lain jadinya. Jika kita punya masalah, ayo kita cerita. Lain maknanya dengan jika aku punya masalah, aku harus bercerita. Nah, jadi apa yang kudapat. Oke, kita masuk. Ini yang menjadi pesan, menjadi perenungan. Diberu balu-balu i bas bahanta enda lit utangna. Jenari lanai etehna uga nari ngelunasisa. Enggo me sedak bas pusuhna. I bas sistem hukum i Israel, labo lit istilah bangkrut. Sebab anak-anakna si dilaki pe banci ibereken guna jadi pelayan kontrak man kreditorna sebagai penggalaran utangna. Kejamsa memang siakap, tapi bagenda kin i bas hukum Musa. Hal si bagenda iizinken seh ngasa tahun Jobel reh. Maka enggo sai pagi kerina utangna adi enggo reh tahun Jobel. Sipeduaken, langkah tepat si ibahan diberu balu-balu enda e me reh ia ndahi Tuhan erkelangken Nabi Elisa. Labo ia reh ku kade-kadena ntah pe ku tetanggana mindo penampat, tapi arah kinitekenna, etehna maka ulu pasu-pasu e me Tuhan. Kedungenna maka dahina tetanggana guna mindo peminjam guci-guci si kitik ndai. Buli-buli, ntah pe botol kecil yang terbuat dari tanah liat, ntah pe guci kitik ningen e. Si nimaksudken i jenda biasana galangen nge toples kuenta asangken guci kitik enda. Jadi enggo pasti isina pe sitik kal. E maka, bicara si isi pe guci kitik-kitik ndai kurang denga nge ntah lenga bias guna ngelunasi utang-utangna. Kitik-kitik kal nge. Banci saja sura-sura diberu balu-balu enda man Nabi Elisa, e me gelah isampati nabi enda arah bentuk materi. Gelah banci minter terlunasi utang-utangna. Tapi enda lang. Enggo iturikenna perbebenna, isuruh Nabi Elisa ka ndarami guci lume. Ntah pe adi bahasa Indonesiana, bejana. Benda yang digunakan sebagai wadah atau tempat menampung dengan berbagai bentuk, ada yang besar dan yang kecil. Biasana, adi kita enggo terlilit utang, mis nge sidarami kalak ingan perutangen si mbaru guna tutup lubang, aminna gia arus gali lubang si mbaru. Setidakna sidat minter solusi si cepat dan gratis. Adi isungkun pengalamenta i bas kita ngalaken utang-utang e, tah enggo mbue sitik nge enda pengalaman pagitta ngelunasi utang-utang e me kin, ntah kai deba enggo terdaya. E maka adi kita i bas posisi diberu balu-balu enda, kai nge responta, responta megi guci. Darami guci nina ka kita enggo, "Ih, kai kin salahna, bereken saja min." Bagenda. Buatna denga ka guci ndai. Adi si begi e ikataken Nabi Elisa man banta, "To darami guci pinjam," nina, ntah tawa nge kita megi perentah e. Ntah sengget nge kita janah narukur, "Nde, ah, minjam nge ndai ate, enda suruhna denga ka. Darami ingan minak." Sebab si ibutuhken diberu balu-balu e sen, labo minak, labo guci-guci kosong. Tapi enda si jadi teladan ndai. Diberu balu-balu enda labo kitik ukurna, ras labo nganggap sepele perentah Nabi Elisa ndai. Labo nganggap sepele usulen Nabi Elisa ndai. Aminna isuruh denga ka ia erbahan tindaken, iikutina ras ilakokenna kerina kai si ikataken Nabi Elisa. Tuhu, labo iangkana kai maksud Tuhan. Tapi si luar biasana, ia tek ras pe patuh guna ngelakokenca. Patuh ia. Aminna gia ndai, guci kosong ka man daramen. Tapi ia patuh. Kedungenna, diberu balu-balu e ndatken pasu-pasu tole arah pendahin si nilakokenna. Labo memang rejeki nomplok jatuh dari langit. Bagi lagu jadul, "Penguasa, penguasa, berilah hambamu uang, beri hamba uang, beri hamba uang." Labo bage kepe, tapi berusaha dengan iman. Berjuang sampai tetes terakhir. Lit denga anakku, nina gucina, lanai lit nde. Berjuang dengan kemampuan apa yang ada dalam hidup kita. Si peempatken, kai dage antusenna man banta genduari? Melala pelajaren kegeluhen si idatken kita, si pemena e me, Tuhan si nisembah kita e me Tuhan si peduli nandangi kegeluhen ras kejujurenta man baNa. Si penting e me nggit nge kita reh nuriken kerina isi pusuhta, kesusahenta, kebiarenta, la erngadi-ngadi kita nggit nuri-nuri man baNa. Ntah mon-mon lupa pe erkiteken kita ndarami jalan keluar, lupa kita nandangi Dibata. Bage pe nggit nge kita ndarami teman cerita si tentu tek kita bana. Si peduaken, hadirlah kita temanna bagi Elisa, alu pusuh si bersih, ula alu pusuh si ngakimi. Mungkin kam nari nge ngenca iakapna teman si banci megiken ia. Coba pakeken pusuh si bersih guna temanta si paksana erbebe. Bage pe kita si curhat ntah mindo penampat e, cubaken jujur, ula pakeken kesempaten i bas kita curhat man temanta si enggo kepate nandangi kita, dungna jadi kesempatenta guna menguntungken diri sendiri, merugiken teman curhat, ntah merugiken si nampati kita ndai. Si peteluken, guci si kitik-kitik e pe, adi Tuhan si masu-masusa, banci mbelin kal ngaruhna. Adi sepele min ndai diberu balu-balu e nandangi guci si kitik-kitik e, mungkin labo lit minak si la ngadi-ngadi rehen ndai. Adi sepele kita nandangi kai si lit i bas dirinta, mungkin sianggap e hal kecil, la istimewa keterampilenta, pemetehta, la penting e siakap. Mungkin hal si mbelin pe labo reh. I bas nggit saja, mungkin banci berdampak besar. I bas kesusahenta pe, Tuhanta erpengarapen kita tetap bertindak, tetap erdahin. Labo pangku tangan, labo berserah man kalak si deban, tapi tetap bekerja. Seh kita, i bas kerina pesan ndai, apa responku? Kenca ndai enggo sigar-gari, kai dage responku? Mungkin lit kita si ngataken bujurlah. Ngataken bujur aku, ucapan syukur. Bersyukur aku sudah punya teman yang tepat. Lalu apa yang akan kita lakukan? Bagi ya, berespon yang bisa dirasakan dan tepat, gua gelarna, harus dijadwalkan dan kapan akan dilakukan. Syukur memiliki teman, misalnya, mungkin bersyukur memiliki teman yang bisa menjadi tempat curhat yang selalu mengerti. Lalu apa yang akan kamu lakukan? Aku akan mendoakan temanku yang menjadi tempat curhatku mulai nanti malam. Beserta seluruh keluarganya akan kudoakan sehat-sehat. Enggo lit kai tindakenta i bas ucapan syukurta ndai. Lit ka kam pengakuan dosa misalna, aku selama enda piga kalak, piga kali enggo lit sura-sura temanku curhat, tapi la kubegiken, aku ngaku dosa. Adi enggo kam ngaku dosa, enda ka paketna. Kenca kam ngaku dosa, kai tekadndu? Kenca kam ngakuken dosandu, kai atendu, tekadndu? Adi enda ndai pengakuan dosa, piga-piga kali temanku curhat atena ras aku, tapi la pernah serius aku nanggapisa, waktuku pe lanai lit. Kai tekadta? Tekadku ngelitken waktu nandangi temanku si A, sekalenda, dung PA Moria enda, ku-WA ia. Digan kita banci ngerana nak, enggo lit waktungku. Ateku, e maka dung kari PA, mis kari ia ku-WA. Misalna tekadna. Kai nari kin kira-kira banci sitamaken adi melala kin ate temanta nuriken calo dalih, tapi ula lupa tulis gelarna. Ise si erbahan respon enda. Ise si erbahan respon, tulis gelarna. Nande si anu, ntah si anu. Tulis kerina. Gelah enda kari jadi jemaken, janah enda ka pe jadi targetta kerina, ntah target Morianta si erbahan respon enda. Seh jenda ngenca si banci peseh kami man banta kerina, i bas proses BGA. Adi lit si kurang jelas iakapndu, banci sungkunndu i bas komentar enda, asa bancina, asa ngasup kami, ijawab kami. E maka mari situtup perjumpanta, ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Lit nge enda si tuhuna teman kami curhat. Lit ka nge enda teman kami si kepate nandangi kami. Ajari kami, gelah ola makeken kesempaten teman kami si kepate ndai alu ngerugiken ia, ndarami keuntungen man kami. Tapi ajari, gelah teman kami si kepate ndai tuhu-tuhu alu tulus ka nge enda kami megiken kai nge enda kira-kira nasehatna, ras ngukurkenca sue ras kiniteken kami. Bage ka pe ajari kami gelah kami pe ngasup jadi teman si kepate nandangi teman-teman kami si deban. Gelah alu bage, kerina Moria banci tersampat erkiteken labo akapna ia sisada ndalani wari-warina. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, banci shareken bahanta YouTube-ta sendah man teman-temanta si deban. Mejuah-juah, shalom.